Ndikuziwa kuti Amalawi mmakhala odera nkhawa mukaona masiku awiri atatu akupita opanda the DEC. Ziwani kunena kuti nthawi zinazo timathamangathamanga timabizinesi tina ndi tina kuyenda pena ndi pena, ndiye tikakhala kuti mwina tatanganidwa ndi zinthu ngati zimenezi zimakhala zovuta kuti tijambule the DC wa siku limenelo. Koma ndikupepeseni Amalawi, ndimadziwa kuti mmafunisisa kuti mukulandira the DC daily, koma muchimve mumtima mukuti ndimakukondani kwambiri ino Amalawi, makamaka osauka amene mulibe mawu, amene mmangofuna muzimva chilungamocho mu dziko lanu. Choncho kutanganidwa kwanga musadere nako nkhawa kuti kapena ena ake andipanga zina zake, ine palibe amene angandiopseze. Ndipo iniyonso nokha kumene muli ku Amalawi mmadziwa kuti ine ndimakhala very protected kuchokera kwa Mulungu komanso kuzera kumapemphero anu, ndimatetezedwa kwambiri. Ine ndili bwino ndipo ndikondwere kwambiri kwa amene mwatumiza mameseji ofunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. The DC alipo. Uthenga kwa onse andale, makamaka President Chakwera amene akulamulira dziko ili mwankhanza kwambiri, kulamulira dziko ili ndi mediocrity, kulamulira dziko ili mozera kuba, kunena kuti izi zachitika ku America zikupase iwe President Chakwera phunziro lalikulu. Lipereke phunziro kwa inu nonse amene muli mu MCP, kunena kuti kukhala mboma si passport yopangira zinthu zonunkha, si passport yonena kuti zisankho zikubwerazo ndiye kuti muti muzawine ndinu. Izizi zikuphunzitseni kwambiri kuti kukhala ndi ndalama si njira yokuti mukhoza kukamugulira munthu ndi kukawina nazo zisankho. Anzanu uti ku America anachita assemble team ya ma celebrities, mabandi monga mmene mmachitira kunoko ku Malawi kuno inuyo a MCP mmene mukuchitira, kuyitana mabandi onse amene ali wotchuka muno Malawi ndikumakuyimbirani m'misonkhano mwanu kumaona ngati mwina muzawina zisankho za 2025. Munthu ndi munthu akatopa watopa, ndipo anthu akatopa palibe amene angayimise kuti ati asapange zimene iwo akufuna. Olo mutatulusa ame yonse paja pakali pano pamukuchita recruit ame ena makadeti kuti azakuthandizeni zisankho zimene zikubwera za 2025. Munthu akatopa watopa. Ndipo olo mutatulusa apolisi, mutatulusa ame, mutatulusa mfuti, mutapanga ma tactics otani, muziwe kuti Malawi akatopa watopa. Choncho izi zachitika ku America. Gulu la Harris Kamala ndi gulu lawo achina Obama onse wotchuka amene amapanga kampeni yonena kuti Harris apambane, agwa nayo chafufumimba, akayesa masewera. Izinso zizakhala pa siku limenero lovotalo, chifukwa kafukufuku amene ndapanga ineyo m'Malawi monse muno akulu anthu atopa nanu ndipo sakukufunani. Ndipo alipo ena otamizidwa amene amakunamizana monga mmene amanamizira achina Harris Kamala, achina Biden, achina Obama kumanamiza kuti titenga America. Ku Malawi kunonso aliko ena amene akukunamizani inuyo kuti koma bwana Malawi muno zinthu zili bwino, bwana Malawi akukufunani. Ichi ndi chilungamo chimene ndingofuna kukuwuzani bwana, kunena kuti Amalawi ambiri atopa nanu. Ndipo sindikukhulupirira kuti alipo atazakupaseni inu voti. Hayi, Amalawi akuyandula muliro umene wa Lazarus Chakwera okuba, amene akungoyikira okuba kumbuyo. Lero tikunena pano milandu yonse imene inali ku ACB ya asogoleri a MCP mwaitesa mwachinunu, kuphatikizapo milandu ya SATA mwaitesa mwachinunu. Zimene zizi Amalawi sankayembekezera, amayembekezera kuti iniyo mukatenga boma muzapanga zofunikirazo poona kuti tinkanamizidwa pa siku lija kuti akubwerayo ndi mbusa. Mmene zinthu zafikira Malawi munomo palibe amene angakakupaseni voti. Ndipo olo mutakhala kuti mwalowa pansi pa nyanja motani, voti simungakayipeze chifukwa ziko ili ndiye lavunda, ziko lopanda mafuta,
ziko la njala, ziko lopanda mankhwala muzipatala, ziko lichina chilichonse ndi chosokonekera ngakhale fetereza amene akupita kwa anthu amene ali aku Central Region. China chilichonse ndi cha anthu aku Central Region. Ndiponso mukapita ku Central Region ko amene akuchita benefit ndi anthu olemera, anthu osauka ammizi akuzunzika kopsa. Ndipo amene ataza kusinga iweyo pa khosi siku limene lolo ndi anthu amu Central Region ochokera kusalima, kudowa, kunchinji, mulilongo site. Ndi pamene muzaziwa inu kuti munthu ndi woopsa akatopa watopa. Olo mkazi utamugulira jojeti koma ngati sakukufuna amapita kukauza malume ache kuti awatu asanamizidwe lero akundigulira inde nyama koma ine sindikuafuna. Chimene mungapange akulu, musabere zisankho, musapange za uchisiru zofuna kupanga ma tactics ndikumaka kumana ku area 43 ku new lines kuti mubere zisankho, chifukwa Malawi they will vet their anger on you. Siku limene lero muzaona zinthu zimene simunazione. Mupange chofunikiracho kunena kuti legacy yanu muiteteze bwino, chifukwa ngati simuteteza legacy yanu kufuna kuti mubere zisankho za 2025 koma ndikukulumbirira muzaona zinthu zimene simunazione. Ndipo mmatenga Malawi ngati ndi opepera koma siku limene Malawi azakhala ochenjera. Mfuti tuibe ntchito anthu amayenda ndikuyigwira imene jayikuponya zipolopolo, ndikuyigwira imene ndikumumbuza amene wagwirayo kusonyeza kuti munthu wakwiya. Choncho ndikufuna ndikupempheni inuyo kuti mungopanga chisankho cha mtendere chosatira malamulo, osakhala izi akupanga wankulu wa meki Anabelo Ntalimanja kumapanga zinthu kumayendesa chisankho ngati ndi cha mamuna ache kapena cha abambo ache kapena cha ambuye ache. Iyo chisankho chikhale cha ziko. Ndipo chisankho ichi ndikuuze iweyo uthenga wako ndu. Chisankho ichi ndi cha Malawi, chisankho ichi cha MCP. Ndipo ndizopusa kwambiri kumapanga chisankho chomakondera kuti ena ake azapambane koma anthu asakuafuna. There is no way you should be forcing Malawians. Ndiye tizalolera kuti aujene a opposition idi alephere koma akalephere pa chisankho chimene chili chosatira ndondomeko, chosatira malamulo, chisankho chimene aliyense akuchivomereza kuti ichi ndiye chisankho. Osakhala kupanga chisankho chokuba chobweresa machini mathematics imene anthu sakuifuna. Ndiye pa siku limene lero ngati sukudziwa Amalawi suzakhulupirira azakanyamuka azakatuluka. Choncho inu akumeki komanso wa NRB ndi inunso wa MCP amene mwatanganidwa ndikumagula za nzika, amene mwatanganidwa kumagula zovotera, amene mwatanganidwa ni makhadi a nyuwani, amene mukumapasa anthu anu kunena kuti azichita register anthu ngati ndi anzika ofuna cha nzika koma ali makhadi a fake. Chibwana chimenecho musiyiretu. Ndipo mwapadera ndithokoze ma opposition parties wonse kuchokera ku UDF, AFOD, UTM, DPP kunena kuti inu sopano apapa zimene mukupanga zitikugwirizana sopano. Ndipo zimene zimukati muzipanga zimene zikalekale lija afisi amene wasaka nafika potitola chonchi. Komabe better late than none mukupanga ntchito yabwino kwambiri. Madimanzi amene mwapereka inu mukalata yanu yopita kumeki komanso ku NRB, madimanzi amene wamuatenge seriously. Ngati anthu amene ajawo sayankha ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti ine opposition ndigwira nanu ntchito, Malawi First igwira nanu ntchito, tigwire ntchito limodzi lofuna kuonesa chilungamo chiziwike, wina ache asazitenge ngati ziko lindira amayi wache. Palibe amene akuchita own this country. Even mukapita mu constitution ya ziko lino palibepo paragrafu imene iko kapena section imene ikunena kuti ziko lino ndila chakwera, ziko lino ndila Malawi. Ndiye wina acha asaoneke ngati ndidolo. Tiyeni tonse tipite pansewu masiku akubwerawa, tipite pansewu ndipo azakhala mademo owopsa kwambiri, azakhala mademo okoma kwambiri, azakhala mademo amene sanaonekepo Malawi. Zipani zonse zosusa koyamba kupanga
kupanga mademo muno Malawi. Choncho ndikupempheni nonse kuti osadera nkhawa, osafoka, osaopa, tiyeni tonse tigwirizane tipite pansewu ngati amene ujayo sachita resign. Ndipo namva kale maplani amene akonzedwa ku MCP akuti machini achapopeza achita kale feed information ndi akufuna amuuze Ntalimanjayo achite resign. Akachita resign akamusankhe munthu ina amene azangolengeza zisankho koma zoberabera kale. Machini amene osapezeka tizafuna ifeyo manyo, because this is our country and palibe amene ali above everyone. Akanakhala kuti anthu amakhala above everything ndiye kuti zisankho za ku America akana awina ndi Harris Kamala. Koma popeza constitution ya ziko is the most supreme, ndi chifukwa chake Donald Trump Trump wapambana. Zisankho zabata ndi mtendere, osakhala manyaka amene mukupanga kunowa. Palibe amene angakuopeni. Ine ndekha ndiye sinimakuopa, ndipo ndigwirizana ndi ya opposition kuti tipange mademo muno Malawi. Kaya wina acha akatulusa mfuti, wina sakatulusa mfuti, koma ife tipanga mademo posatira constitution ya ziko lino. Ndipo maplani anu amene mwakonza kuti mufuna muyuze makapena ake amene amazitenga ngati ndiwomenyera ufulu kuti nawonso akhazikise mademo awo. Auzeni amene tikakumana pansewu ndiye tikaone kuti kodi amene pakati pa iwo anthu anu afekiwo, anthu ongofuna ndalamawo ndi anthu amene akupanga za genuine ati akapambane ni ndani. Chilungamo chingakhale chitakwiriridwa motani koma siku lake ndi limodzi chimazaziwika. Bon Kalindo the DC, mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Inu UDF inuyo ndikukunyadirane kwambiri. Atupere muluzi ndikukunyadira kwambiri chifukwa anthu anayamba kukayika, koma papa sopano ndiye ukubwera mubwino kwambiri. Ndithokoze kwambiri a UDF for rising above petty politics and be with Malawians. Chipani chabwino kapena mtsogoleri wabwino azikhala ngati kapena mene amapangira Indira Gandhi, amakhala ndi anthu. Mtsogoleri wanzeru amakhala ndi anthu, mtsogoleri wanzeru sapanga zomukomera iyeyo. The DC.